agus inis an lína tá Eoghan Ó Néill Ceannasaí na Nuachta ó Raidió Fáilte. Eoghan fáilte go dtí an tlár? Gur mai go da. Okay, Eoghan, táis agam go bhfuil lán daoine, táis agam go bhfuil lán déine a dúisgurt Éireann inis agus go bhfuil daoine ag stracailt agus tuigim muidir ais go dtí sin a roinnt námaid. Ach dús, tá Michelle Ó Néill agus Sinn Féin ar muin na muice ar go leor bailíg le roinnt seachtaí anuas agus an Feidhmeannas rás ag obair, nach bhfuil? Ha, ach, seo mína mála mar deartha seo an tréimh se a táisiad a go le ail beidir níos mó takeíocht ón phobal na mar bhuiad siad aber gion bliana nó gá bliana ar acamuid iad ag tógáil rint sacraithe atá go le bheith deachar. An príomhre a cai sé a dhéanamh agus tá sé dhéanamh go meastar an maith ag an foiinte seo. Ebre hen cai sé tosna ag tógáil caidir leis an pobal a rist. Maar ar fá seach bliana sin ní rúise a gúcht a gá bliana. So tá aspa mór muine an aspa mór antífa ag an phobal a bolúirí a gutin. So caihé an aimimenas agus an channel a bheith cruú don phobal gur gá agus gur choirí a bheith aráis. Agus tí muid codstan mas bíon leat na clasanna pugliachta bhí Michelle Ó Néill den céad riú de príomhhar hin féin bhí si Park Windsor in ihe faoir taú le dTuaisceart Éireann for an sachar na man ní acamuid a bhachasá sin riú. So tefamuid ruí den toirt sin agus is codriad den Iireacht le bheith chuirniuúil an phobal look nímuid a go le trid, nímuid a go le arguments, támuid a go le an dhéanamh ar seach níhil ar son an phobal ar fáid. An darna rud flé siad le ceann den na Feidhmeanna a bégan a réiteach leithreach bun agus sin an torastal de servicí publi nó ibrithe servicí publi. So gur hacra siad go méo ardú suntasach ar an tarscin se bhí an de ibrithe in san airneall publi agus gur seo iireacht acu sin le bheith ag buint den droch nibs an iúála bhí an faoin aineamh maidir le Cúrsaí an chamaníthe bus altrí agus de réir. So tá sé a géirí sin a réiteach agus an trí rud a tarbun acu tá sé a géir go ddéirí stratéis a lugan amach. Tá conne an bblion seo hagin an bblion budget seo hagin agus an sin a gas sin féin mar tá siad a gceannas ar trí rinn a plan le Cúrsaí eacnamaíocht sin infrastructure eacnamaíocht agus airgead so tá siad an atá a ligandómh bheith barú go fad tréimhseach a ligandómh bheith ag barú policy fa chunne trí bliana ní fa chunne bliana a bhain. So tá siad an ag smuintú bhhail an ní bhhain budget an blion seo ach riheoirí na bliana bhhail an budget a trí bliana an sin ben a ranna staitán a bheith ag féimí agus cinseach fa budget agus de réir. So ach ag an foiinte seo sin gur an príomhrutha an gan an mór iarog ainius tiite amach ar na pártithe go jigló cruthú go jigló ebre slava chéile mar tá sinna dhí le go gurí an pobl muine. Ceapan ghfuil a gáirí go maiid le Michelle agus Emma chun Eva dearfacha choras corna níní go dtí seo rénos. Ok, an féidir níos mó álas a thuirsom faoin gcuí ina bhfuil daoine i dTuaisceart Éireann ag stracailt faoi láthair ó thaobh déine? Well, tá sé an an lá arcan túir agus stotha gur Láin Valley agus bhí Deirdre Hargy ó hin féin ag déanamh na puinte seo ar réir ar le bhiú chun na Clarí television seo gur seo policy hin na dóireach in Savratan agus gur bhain siad codhúir airgid amachchas an áit seo gur dhear siad tír ar airgid den na cóirlaí gur dhear siad tír ar airgid de idirithis dhear siad tír ar airgid de sláinte agus de réir. Rinne sé seo ar fád mar nach rú channel na Feidhmeannas an agus hocoló dhéanamh. Ach tá sé leanúid fásta a policythe tá an in Savratan fásta bheith ag deir siar ar airgid den na cóirlaí le na jigló níos mó servicí a chur ar fáil agus de réir. So an gra gan agus an gra camera bhí sé similar ar fásta an méidir bhí le rá ag Deirdre Hargy ar agus ag an DUP camera bhí sé ag lig ag sinimar an Anfort a bhain. Tá agus léir ar an dóibh bhil chuir sin seo an é hacra siad na rátaí réigeanta don dTuaisceart
agus sean rata bíon rata agad ag an cóirle áitiúil anseo agus sin bíon rata ag an aimimnas agus hocair sin an rata bhí rialtas na Breataine géir orthú ardú cúig fan géad a chur an na rataí chur siad ardú ceithre fan géad agus deir siad sin de thirfa go daoine beobacht níl muid a go rá a daoine tá sé beobacht tá muid a go a thugail níos mó airgid a maithas war bóca agus tá muid a glóirt na stailganna a bhí an agus atá an na tamil an nuas luúme na altraí agus na haltraí sóisiarathe junior doctors ar staig na lucht tréannach agus lucht bus chuir siad an staig ar ceall mar tá caintna go réis agus hiag le golfrid an lista ach tá gan áras ar bhí deirtar a gcónaí gur bheith an dTuaisceart an réigean is buicte in sa riocht iontaithe agus tá sin fear hí sé fear riú tá sé fear go fáil beidir gur massa tá cúrsaí mar nachrú Feidhmeannas an buinú airgid ar siúil ón rinneidis buinú airgid ar siúil ón airneall sláinte buinú airgid ar siúil ó airneall líos church tá an PSNI ag impi airgid tá an tairann sin ag impi airgid ceann a Feidhmeannas mó is dotha níl an aimimnas a go le ail an ard airgid is bhhaile ó rialtas na Breataine agus tá leisc ar na polaitíochta a bheith ag tuairteasteach mar hapla taillí níos airde de bheiclean nó taille isci nó le hit mar tuigeann siad a bheith hen nach bhfuil dúla an fóbal ach dever dá cean sinna gonne an creidrim sa táchaí tá daoine bocht go dé mar a an tú níos mó airgid ó bhíoine bochta agus béisiad a garcar rudí cosú a bíon ar cein corporáideach nó cein de hordaigen ar inéistóirí a jigló airgid ail nó cein ar na bancan an a rudí go mar sin rud a bheith an de institútí seachas an fóbal mar ghlaachtar leis agus tá nila sampla a an lá tá daoine beobacht a lethar na bhura tá an cogainn sa Ukraine an Johnny rudí níos massa tá taillí electricis a go an airde agus ar so tá an cruúthas an ahanat. Ó thaobh an Feidhmeannas an sinan tú go srocfaimid crossfalach ina mé argóintí móra idir an Feidhmeannas agus rialtas na Breataine faoin méid beag airgid atá rialtas na Breataine sásta a caitheamh dúis go Éireann? Well, tá sin tosaithe a hána féin ar bhealach ach a rís eile tá sé ionintach gur iontaí ahan fartí an DUP sin féin páirtí na cógúlaíochta agus an SDLP mar leis an UUP Ulster Unions agus ceimid cefnir tan SDLP sa rasara inis so is é policy socus in de bheith a bhíonne ag cainú ag chuirginne policy an realtais ach haci siad in leis an eileh ar Westminster agus ar Downing Street agus ar an Whitehall go dúirid siad níos mó airgid don dTuaisceart mar deir siad fiú de réir argantí na Sasanach chéan admhaíonn siad go bhfuil siad ag tuairt níos lú airgid don dTuaisceart ná mar ag déanta siad a thuirt so tá an argant sin an níl deidir bé sílam go greidir na polaitíochta go mé níos mó airgid ar fáil idir seo agus bei budget ar an chatan seo hogin in sa bhratan so tá seans go bhhecha muid toirí ag an sin ach ceamid chur an sa reicnú fásta a daran in sa cúlra tá techan a go bheith in sa bhratan bei sé an ní baldanna nó bei sé an san uair agus an sin bei sé ag lé gach seans le duine in sa fáirtí an Lochdibre agus beidir go mbeadh siad in a bhád níos solúba agus beidir níos fleithúla na mar tá páirtí na dóireach so tá sin na curs an reicnú fásta go bhfuil siad ag éirí ag brú agus chuid na rudí atá le deanú acu bei beidir faoi sibh de blian nó bartachu so le jig chuid na Feidhmeanna is massa an tosaí so más féidir le airgid níos mó a ail ó rialtas nuan sa bhratan rathaí sibh an a gonne ag an éagmé sin be orthe bheith ag ibriach bailach le airgid ail beidir na institutí mór an seo. Tá muoinú gealta ag rialtas na hÉireann an a tábhachta agus a rúnach mar sin nach bhfuil? Ó Harbh tábhachtach agus bíú is go raibh droch il nó drogel ar rinse an tactaithe a bheith ag aithint có tábhachtach leis
tatu close for arrogant more Kega Mila, Kega Million Gumolesko, Marhampa to Pháirc Mhic Asmaint, Ganak Rodawina, Shem and Cahu Cuds and arrogant at Tagi, Shen piece of more arrogant, not Jarmid or Hogshead arrogant, look Hudgy Altry, Eluinch, Tarrant Splintio, so August arrogant attacked on Eoghan and Poher at their Balaclea, August Cherchano, a hand region dTuaisceart, so August and Dryhead, Grundagal really Foster, Ome, August Carlin, so it's bloody Suntasacher each shot. Courage go more leis na plannen ta egg storming or ligged to dove or vala is brunken August more said never look a gift horse in the mouth, I mean ta she ain't her fod go and target chog tact a nice August Jerringer gach chance go me chillia arrogant le tact or ball. So yeah, ta rolling that tawatak a real na heron and a crew do cry August tachiacht Ligajig le stormant of a Ulvianach of this Jaravach into the plan on attack. H'Oghan common Lucas scale agus winter her vel first is John York Day go me Albert Ian of our far case when not well. Oh, Dini Harvest Sasta Ach Arusak go for the then Kinchak Gadarla Hitchin. I mean, Hollywood Hanafi and Jarlath Burns around to CLG torch him Hartford Creek Villian Jag, which in piece of my ass and budget Sakusin, August Taril is the Herring torch Kega million, so since Shaska Creek million, Tasha Exmucher Ga Kid million no more son of S guest. Kevin or more dirt during Irish news and Shaw Renters and Chatton Shaw and Papa National most of August Kevin Shade, New York shocked a million or so near Hosling Shade. The Marodiger land and Imanus Verche a lig eekta van Amshaw Mata and Price and Yegal a medu fui car of a gnóthaí Shinda her of a Garuna Politory and DUP UUP scenarios August Shinda an LTLP Nakarushi and Feidhmeannas Neil and Lochter and CLG Nakarushi and Feidhmeannas the Lochter the Politory so Bear of a Kurmak and DUP Tasha and Dara are Arsenal, Tasha Gorch, Tagata is Tasha Puncha Winera, Tasha ain't that Tawatak and the Euros ain't that Tawatak, but why like again he saw a vast more Chunsker of Arigadish, Ni Cursa Folichak and Scenarios. Arkansas on Kierna, Tasha Rala Kudsa Luck Takiak, no. Jenna what Barrett Arrogant and CLG, New Milan and CLG, Tasharu Nationak, Tasharu Public Public August Aire. So Bela Fackle Ach Sinum and Doyle will Cúrsaí go Gajisha, Shin will momentum to loose a chuck tiv here to show the UEFA and Shaw and Labhair Dark Shader and Rud. So the Mayorums Arrogant occur or couple or Kilnshaw during the Raidió August or real just the Bratnia and could just move an Arrogant Ella tag. Okay, on Taisagum Gwil Timpo €8 million Galtic Realtus na Éireann done motor valig on a cug. Tá roinch wai agla of radio dainta go mas berla le roinch blinta news that Steve Bradley on Mrew Group of iarnróid into the west near FM. Comai le Cúrsaí boire a dTuaisceart Éireann, and will more an olas a gut fine iaspa iarnróid a dTuaisceart Éireann freisin own agus go on there. No, tell you out, but the Pháirc McLaughlin who here in Fian Cúrsaí Mac mar hapla Lerskal. Glary August and play show I got the plenty thank you at the end of the west Johnny upper Warren and Coleman or Raleigh here's the Mayo of Gracaway on tra August it's your Hannell co white has a current tossy the plenty father Nura Hannick and Touriskalamak to rinse me and Ohan caution shaw institution him bunny no yas they come on Kayaka or current bunny caution the hark or Cúrsaí infrastructure trainer Fod the Heron, August Wall Jaden, Marhampa Gomeo Senior and Iarnróid as Porta Dunain, Guji Dera, August and Kuis the Shin, Mar and Shin, Fail Tangle Suus, must mean that Fail Entu, August Naskana, O Walya Clea, Ern Train, Suuska Porta Dunain, Ahar and Shin, no Jericho Gullera Engine, Good Dera, a Gullera Engine, August Tashagiri Gomeo Senior and Iarnróid Adla Lecture Cannon, and I to kill the shin.
tá sé géirí go mé forbert an ollscoil agé atá nera colm killa go mé campus de sin a litir Ceannasaí agus go mé an nascu sin janta idir litir Ceannasaí agus dera agus gur cod de sin go mé forberter an iarnróid agus sin tá agus inta táhaach ar bhalach an tara infrastructure an seo is John O'Dowd ó sin féin léir sé spéis an a wachasá san am Jimmy so sin go bhfuil sé táhachtach go bhfuil infrastructure faoi lámh ag sin féin atá wach lena wachasá agus sin an beidir go bhecha mit forbert a rítala bei sé brethir Cúrsaí airgid caidíine bheith réadúil níl an seanam an aimimena a go a réiteach na feidhmeanna le go nua tá dúslein ag buint le seo dúslein den tuair atá ag ahan rialtas fod na hhorpa fod na hÉireann tibé agus tóga sé mar dúir sé beidir stratéis 3 bliana an sin stratéis 6 bliana agus beidir an stratéis 6 bliana níos réadúla ó thaobh an síniú an róideach cinnte go bhfuil sé sa reicnú. Okay, an bhfuil táim go fhí caihan im lína a bheith an céad olltoghchán Westminster dúisceart Éireann agus ar bhatan? Yeah, well, tá sé glúirte sin agus ar bhealach tá sé glúirte rud a hála le George Galloway ar Aire in Rochdale agus gur cruúhann sin go leor feidhmeanna tá fáirtí an Loch Dibre mar tá an céis Gaza in a mhór céis tá sé scarú daoine in sa Loch Dibre tá codhmhór tá couple of score agus breis de choirlí a dúsceart hasanna nach bhfuil faoi smacht páirte Loch Dibre mar gur ruúid siad nó gur irí choirlirí as margheall ar Gaza so tá sé deanú dáthar beidir gur seo ceart de na tóirithe a bheith ag gáil a montéchan siadan tá sé a play an éis bé budget ar an chatin seo hogin so thugad budget ionach dearafach a bheith acu torture hiúil airgid mar deir siad Bronu airgid ar grúpi éagsfile agus a Éireann bhóta éascú dómh héan na. Bhfuil sé a gáil a dhéanú early Níos agam tá an ré eile an go bhhainn tú go dtí an óir agus dóchas acu go déagló bisithe dhéanú sa bhreatain agus go níorí cúrsaí níos massa de fáirte Loch Dibre, but cibé am a ógratha siad é tá ahan denna ag túir gur tuba sé a bheits an de fáirte cimadach bé páirte Loch Dibre ar éis gach seans agus a gas na néontáchtaithe mar hapla caithfidh siad sin a bhas Cúrsaí Rannóg níl siad a gáil an caidiúil céarna bheith acu na páirtí na gimadach as atá acu leis na tóirithe so bé athraíonn sin bé implacht aigid an túisceart mar dúir tú is techan san túisceart a bheith an agus ríthe bé buirtear an SALP tá gáthíochan acu an éis ach tá sin féin ar muin na marcha so tá sé cinneal brutha na implachtaí atá ag sin. ó híamh an DUP tá sé go bheith simú fásta mar tá Sammy Wilson, Nigel Dodds, Jim Shannon sinna más féisiir eile tá chuniú go sé ionach mítheasta leis an soccer a rinneú an Feidhmeannas a thuirte ar éis so skilltena in sa fáirtí sin an goidúthú an techan leis na skilltena sin a réiteach nó a dhéanú níos massa níl agam a bhéirne ag an pointe seo. Fiú mátá an bu ag feartí Loch Ibre Westminster ceapan gohfuil buil mór an don feartí sin sa bhreatain go mé mína mala anna gearra acu agus siad sa rialtas an 18 túla sin an? Ó sin gur an feartí nua bíon mína mala sin acu sin tá an pobl sásta bhí sé gona glúir sin céad lá an first 100 days the pobl sásta ligant of gríomhú le feáil an bhfuil siad a gáil a dhéanú bartar ar bríthir agus go minic bíon páirtí ionach rialtas nua bíon siad ionach gríomhach ag an tús ag ggéir an impression a cruúsí go bhfuil siad ag athraí cruúsí agus sin go sé mar a bheith sé ag páirtí Loch Dibre an rudtá ag Keir Starmer agus is léir go bhfuil sé a bhádrú cimadach ag ggéirí an bua a ail agus beidir den nádar gur denna cimadach ach agus má nó nuair atá páirtí Loch Dibre gucht an sin níl an argún sin anna hiú béar a bheith tuairt airde an éte léan sa fáirtí béar a bheith ag ligant níos mó spás
dagine bhfuil tuairí éagsúla acu ní hiag leis rá ó ceamid fannach i dtí bhfuil muid a gcuacht béis a gcuacht agus tá go dé 3 bliana déag 4 bliana déag acu le bheith ceachtar smuintiú fan policy nua so híl an san am sin go bhfuil rud ag an teanta acu le go mbeadh policy nua fiúntathe samúil acu a wascluchas sáirleacht mútear na Bratainne.